Үтүө кэм кэлбитинэн Сахам сирин дьонугар итиистиҥ эҕэрдэ. Үчүгэйин бу сиргэ биэрин, эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ытааччы Индира. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги бу биэрииттэн олус элбэх сонуну истиэххит, сүбэ-ама ылыаххыт, онотон бука диэн тэтэрээттэргитин, ручкаларгытын бэлэмнээҥ, рецепт бүгүн хайаан даҕаны саҥа дьылга тугас тырбытын бэлэмнэниэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиэхэ «Вкус Арктики» диэн кинигэ таҕыста, саҥа кинигэ. Олус үчүгэй көстүүлээх, олус үчүгэй бу бэйэтэ материалтын оҥоһуллубут, онтон бу дириҥ ис хоһоонноох диэтэхпинэ сыыспаппын. Уонна хас биирдии хаартыската олох ханна даҕаны хатыламмат үчүгэй хаартыскалардаах кинигэ оҥоһуллан, таҥыллан таҕыста. Бу кинигэни биһиэхэ оҥордо Саха общественный түмсүү бэрэссэдээтэлэ Иннокентий Тарбахов уонна Саха общественный түмсүү толорооччу дириэктэрэ Светлана Львова. Ону билигин бастаан Светалыын кэпсэтиэххэ наһаа үчүгэй олох тутарга, хабарга даҕаны, бэлэх оҥорорго даҕаны бу кинигэ ханна таҥыллан оҥоһулуннай? Индира Өтөкеһэнин бу кинигэ туһунан кэпсиир буолахаттан манна буллана биһи оҥоттордубут бу сырыга Владивосток куоракка. Онно буллана бу Дальний Восток биир самай улахан издательствота бар сеп Дальпрессен. Аха, ол кинигэбит буллана бу маннык харысхал ленталаах бу маннык лента буллана нучалыта обечайка дэнэр хөп. Пояс обечайка дэнэр бу манна буллана үс оһуордаах, үһүөн харысхаллар, ортукута буллана лира руйдаах, онтон икки кытыта бу сөпкө быһаарыны ыл диэн харысхал хөп. Онон бу эмиэ бэйэтин тренер идриҥ ис суолталаах уруһуйдар. Ону таһынан булаана бу аата, кинигэ аата үрүҥ көмүһүнэн сурулунна сөп. Бу булаана мэнэх буолбатах, то этэргин Арктикаҕа биһиэхэ туох баары дьүкээбил бар ди. Уонна дьүкээбил курдук уотун курдук бу маннык араас оҥунан араас оҥунан маннык уларыйа дьон күлүмнүүр. Бу аата типографскай тылынан голографическое тиснение диэн һэ. Уонна то бу тыытан көрдөххө наһаа үчүгэй бу маннык бу хаар кыырпаҕын курдук эмиэ бөллөрүттэҕэстэрдээх. Ол бөллөрүттэҕэстэргэ буллана биһиэхэ тоҥ балыкпыт сытар, кыһыллан, бэйэтэ сибэкки букетын курдук роза курдук кыһыллыбыта. Ото уонна этиэм этэ бу кинигэ өссө халандардаах 2018 сыл халандаара бар, онтон түгээр 2019 сыл халандаара бар. Аттын ото Арктикам тана диэн сеп. Кинигэҕэ хэттон икки страницалаах, онно буллана төрдөнчө рецепт киирдэ хэп. Онно ото ыйдарынан маҥнай хайытаарыкынан баран били сол туһатын элбэтээри, онно ото рецебин эмиэ элбэтээри маннык биир үксүн нар аска аһын элбэттибит. Үксэ буллана бу этастар таба этиттэн, уонна то көтөр этэ бар, уонна үрүҥ балык сеп, уонна үрүҥ балык эрэ буолбакка упсанан балык астар. Сеп киэҥник баалар, уонна бурдук ас эмиэ бар. Хөп уонна түгээр булана хаһайкалар бээлэрэ эмиэ бу рецепттары салҕаатыннар, бээлэрин оттон фирменнай астарын сурунуннар диэн маннык эмиэ страница хаалар буппут кинилэргэ. Сөп уонна бу ис хоһооно ким таҥмыта уонна 2019 сыллааҕы халандаар. Аха бу турар маннык остуолга. Мин саныахпар оттон хаһайкаларга эмиэ үчүгэй доҕор буолара буолуо, то кухняҕа ууран кэбистэхтэринэ көрө сылдьаллар. Онно астара булаана барыта оттон инекенти инекенти бэйэтэ сиһилии кэпсиэҕэ билигин ото сырьё эрэ элбэх. Онон биир даҕаны оннук киһи илистэр гына сложнай даҕаны уустук ас киирбэтэ барыта олус боростуой. Онно хаамай интэриэһинэ бу төрдөнчө рецепт урут хаһан даҕаны ханнык да кинигэҕэ тахсыбатах киирбэтэх рецептэр. Тоҕо оннук киирбэтэхтэрин бу Иннокентий Иннокентьевич кэпсиир. Дьэ, Иннокентий Иннокентьевич олох 30 сыл кэриҥэ үлэлээн хамсаан бу кинигэни таһаардан оҥоттордун дии. Дьэ. Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэрим. Кырдьык даҕаны бу биһиги отучча сыл мин кэрийдим ини, кэрийбэтим ини Хакан Хирон хоту улуустарын. Ол гынан баран мин ааманы хоту улууска тиийбитим аллараа Халымаҕа. Аан маҥнай. Аан маҥнай. Онно дьэ биһи мин кэргэним тас балта кинит буолан хата онно Тырылгыннарга кини кинит буолан онно биһи үөрэ-көтө дьэ айанныыр буоллубут. Онно дьэ кинилэртэн биһи ыҥырыы ирдиибит уонна туох граница буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол суругу ыҥырыыны тиийэммит онно границаны туоруур дьэ көҥүл ыламмыт айаннаатыбыт. Дьэ ол айаннаан тиийэн бараммын мин хоту дойду хайтаҕын дьэ билээри тиийдэҕим. Тиийбитим оччотооҕу Черскэй диэн айаһын биһиги Наммытыгар тэҥнээх буолуо дуо куорат тэҥэ. Маҕаһыыннарын көрдөххө туохха мин сэттис наябка тиийбитим. Хэтинньэ сэттэ күнүгэр Ол аата туох чэбиэһин иҥин диэки. Онно тиийбитим туох даҕаны бырааһынньыктааҕы ас-үөл бөҕө атыылана турар уонна бу билиҥҥи биһи куораттааҕы ырыынакка киирбит курдук. Да. Апельсин. Ити хасылаахха этэй? Ити уон сылларга. Апельсин иҥин туох да оҕуруот аһа мин дьэ астара хуоҕа буолуо диэммит үүннэрбит моркуоппун сүбүөкүлэбин дьэ илдьэ барбытым илдьэ барбытым дьэ кэһии оҥостоммут онно тиийэн көрбүтүм сүбүөкүлэ айаһын быһытар моркуоп сытар репчэтэ луук сытар укуруоптара диибин диэн иҥиннэрэ диибин ол этинни Хэттиски бырааһынньыгар оттон аҕалыы бөҕө эбиттэр оччолорго. Дьэ өһөҕүү диэн өһөхпүтүм. Бөлдөлөччү хоточчу олороллор эбит диэн. Дьэ онтон аллара Халымаҕа тиийдэҕим дии. Дьэ дьоммор эргэбэр. Дьэ тиийбитим кэннэ дьоннорум бары үлэҕэ. Онтон дьэ киирэн кэллилэр. Ону буоллаҕына дьэ туох мин кэлэн бараммын ото олордум. Ону дьэ хараазы кинилэр кэллилэр даҕаны хобордоох үстүөр түстүлэр уонна түргэн баҕайытык таба этин хокку хырылаччыан бараннар дьэ аһаттылар. Дьэ уонна үлэлэригэр эмиэ ыстанан хааллылар. Дьэ мин эттим киэһэ тугу буһарабыт? Ээ бэйэбит кэлэн астыахпыт диэтим. Дьэ оҕордук туохтаатым уонна дьэ нөйө күнүгэр хараазы миигин ыт көлөнөн каральга эттилэр. Ол аата караль диэн баллаана таба өлөрө сиргэ. Улахан механизированнай туох баар эбит буойуна. Онно дьэ тиийэн баран дьэ көрдөҕүм дии. Миигин айаһын дьэ таба таҥына таҥыннаран баран ыт көлөҕө хаһан да ыт көлөҕө олорботоҕум. Ону ыла дьэ үчүгэйдик тутус дииллэр. Ону мин бурдук тутуһан олоробун. Арай дьэ киһим наҕылыччы баҕайытык табах уурунаны табахтаатылар. Биир киһи дии. Өчө өр буолууһуктар диэн бараммын дьэ ары тутарбын хоккутуйду. Ону киһим дьэ тутус иҥин диэбэккэ эрэ ытыгар олордо тугу эрэ диирин кытта мин тиэрэ баран хааллым. Хаһан ол халыҥнык таҥныбыт киһи оронон туруохпар дылы Дьонун ырааттылар. Ытым ыраатта. Ээ чэ ылбах буолааны манна да хаалыам дии ыртахпын. Дьэ кэллэ, кыыры бөҕөнү кыыһырбыт. Нэһиилэ ыппар олорон баран чэ кэбис, аны тутуһан олоробун диэммин чоҕорду караатга тиийдим. Тиийбитим дьэ үөрүү көтүү бөҕөнөн көрүстүлэр. Ону былааны дьэ ыалдьыт киһиэхэ дьэ күндү аһатабыт диэннэр таба мэйиитин сиикэйдии, онно буоллаана таба чоҥкутун буккуйаллар эбит таба мэйиитигэр. Сиикэйдии. Сиикэйдии. Уонна дьэ аҕаланнар ууран биэрэллэр. Ону тарака диэн ааттыыллар. Дьадьахай туора үчүгэй аһыырын буола тарака диэн. Бу кинигэҕэ ол киирбэтэ. Киирбэтэ. Ол биһи ол мэйиини даҕаны чоҥкуну да булбат дьон буоллахпыт. Онон киирбэтэ ол тарака диэн ону дьэ мин сиэтим оттон кинилэр маны хиир буолуон тугун наһаа үчүгэй эбит мэйи даҕаны ол соҥку даҕаны наһаа дьүөрэлэһэллэр ханнык эбит ас амтаныгар майгынныыр да чэ мин көрдөхпүнэ итиитэ эбитэ буоллар халамаакка майгынныа эбитэ буолуо итиитэ эбитэ буолуо ону чоҕоду үс сэнэн аһаатыбыт дьэ чоҥкуну айаһын онно дэлэччи онтон дьэ хайа биригээдэҕэ киирэҕин иҥин диэн дьэ буобар киһиһин туттарын хаптарын буолуо диэн бараннар миигин чэ ити тыһы сүлэргэ бар диэтилэр дьэ мин биир тылы нэһиилэ чохоохтоох өлүөхпэр дылы онно аҕуончалаах эмээхиттэр сылдьаллар паахай уон мин биири үһүлүөхпэр дылы уже биэһи алтаны үһүллүлэр бүттэ Ээ дьэ таайым, эйигин биригээдэ ылыахпыт суоҕа диэннэр ылбатылар. Эһэ, чэ оҕордук Билсэн тураҕын. Караага кыттыбаккабыт тиийдэхпит диэхтэ. Хитинник. Чэ ити ааманна хоту дойдуга сылдьыбытым. Ол уонна үчүгэйэ диэн дьэ сайыныгар сылдьыбытым. Хайыныгар хыджыбытын болла жа миигин кырдьык оҥочолоргор олордан жа биһи билигин жухала оҥоро барабыт дьэ диэннэр дьайгыстан миигин киллэрдилэр. Дьэ киирбиттэрэ кырдьык дьэ хабаччык улахан чыыр. Ити оҕонньоро ити бараҕар, бу бараҕар. Оны мээхэн хабан ылар. Тыыннаах чыыр. Тыыннаах. Оны дьэ ыла көхсүтүнэн маннык быһан баран дьэ түргэн үлүгэрдик астыыр. Мин кинини түктэбин да кыайбаппын. Онно начаас маннык гынар. Ону хаатар бу маннык кэрдииһи баҕа соҥоробун диэтим. Дьэ мин дьэ үчүгэй баатык дьэ олороммун кэрдии соҥордум. Ара бурдук тутаары гыммытым. Барыта хайаҕас. Дьэ кэбис эн биһиэхэ на борту гыныыһыккын көрөн олар диэн буолла. Онтон дьэттилэр. Бу дьухаланы тыыннаах эрэ балыктан оҥороллор. Өлбүттэн оҥорбаттар диэн. Онно аҕыйах биир эмэ онно өлбүт баар буолла туора иһиргэ бараҕан иһэллэр. Хамсыы сылдьар айаҕын туоҕунан оҥороллор. Онтон дьэ кэллибит. Кэлэн баран дьэ үөһээ дьэ туохха быаҕа бүтүннүүтүн уурдулар. Аны бу сиһин этин эмиэ онно хатараллар эбит. Дьэ ол хатаран бараннар күн уота бурдук үчүгэй пахай кинилэр тыалларыгар, кинилэр күннэригэр түргэнник уже сарахатыйар эбит. Нөйүө күнүгэр уже сарахатыйда, ону кутаа уот отуннулар, уонна он аттыгар дьа уурдулар. Онно кутаа уот кыра-кыратык буруотун эрэ бара. Онно ол туох кыра тальник үүнэр, дьахтар талаҕа дииллэр. Ону ылан, ону онон уота күөдьүйээри кыннаҕына хэбирдэхтээх туоҕу бараҕаннар уотун хойун буруотун хойуннараллар. Ол анныгар болла иһи туураллар. Дьэ онно дьэк дьэҥкир просто янтар курдук сыата сүмэһинэ түһэр. Дьэ ону мин дьэ манна аҕыйах тыыны дьэ киэһэ баран көрбүтүм айыаһын элбэх. Дьэ ону маарыллаҕа хиидэлээннэр туохха бытыыккаҕа куталлар уонна мунньан бараннар дьэ онтуктарын сыа-сым курдук хараҥа тымныы иһиргэ айан хараньыы гыналлар. Дьэ ону этэлэр. Биһи былыр-былыргыттан мас арыытын иэбэппит уонна бу балыгы бэйэтин сыатыгар онно ыһаары гынабыт дииллэр. Аны чаһалгы кэпсэтиэхпит сөп билигин кылгас рекламнай тохтобул ол кэннэ хайаан даҕаны билсиэхпит кэпсэтиэхпит дьэрэ онуттан рецепт сурунуохпутунан бэлэмнэниҥ. Дьэ, ити курдук биһиги Иннокентий Иннокентьевич хоту дойдуга, хоту дойду аһын гытта хайдах билсибитин туһунан биллибит. Аны билигин бэйэтиттэн киниттэн биһиги рецепт истиэххэ. Чабастан Светлана биһиэхэ салаат астаан көрдөрөҕүн дии. Аха. Онон Иннокентий биһиэхэ манна ас бөҕө астаан аҕалбыт. Онон бу рецептэр биһиги билигин сурунан ылыахпыт. Хайдах астыахха сөбүн дьэ Света? Так, бу манна көрөр астаргыт барыта бу кинигэҕэ киирбиттэрэ. Ол иһин бу манна кэлэн тураллар, онто бастатан туран мен биир салаатын олус үчүгэй, онно минньигэс боростуой салааты судургу салааты кэпсиэм этэ, то бары саҥа дьылга уонна да атын бырааһынньыктарга оҥороргут буолуо, оливье дииллэр дии мясной салааты. Бу булана онно маарынныыр, ол гынан баран эт оннугар, буспут эт оннугар туустаах балык. Бу салааты буллаана биһиги күһүн Анаабырга бараажыппыт Иннокентий Иннокентьевичтин сахаас бу общественная хамсаан чэрчитинэн онно буллаана түспүт гостиницабыт повара Зинаида Спиридонова маннык салааты биһиэхэ астаан көрдөрбүтэ. Оннуттан кини банкеттаргар, бырааһынньыктаргар наар оҥорор эбитсэ. Итата туустаах балык. Туустаах балык куттум, буспут сымыыт, аха, туустаах бу маринованный оҕурсуу, баран иһэбит боруобунаттан оливьеға маарынныыр Аха, антон булана амтанын туһунан эттэххэ бу улаханнык тустаныллыбат бу салаат. Той терген балыгын бэйэтэ туустаах буолла диһэ. Уонна эт курдуктан наһаа ыстыы олорбоккун хайдах эрэ били уллан хаалар уллан хаалар киһи айаҕар киирэн наһаа минньигэс олох. Онно то мен билэрбинэн бу Иннокентий Иннокентьевич салайар үлэлиир ресторана. Бу дьиҥэр рецепка буллана эриэппэ луук, оттонно бүгүн телевизионный эфиргэ шүйдүк көһүннүн диэн биһи кыратык уларытан күөх амтана шүй болар болу же. Амтана тон Онна алан майонезта. Онна алан майонезта. Ара майонез онугар масаратыгыннаха хайдах болой? Үчүгэй. Үчүгэй да? Үчүгэй, үчүгэй. Майонез оннугар эбэтэр сүөгэй кыныхха. Аа, дьи, сахалы махалы. Сахалы очоҕону тыын берэҕин. Ото уопсанан мин этиэм этэһэп ханнык баҕар омук бэйэтин кухнятын хайаан да иһин бир улартар. Кухня диэн иһин бир тыыннаах организм буолла диэн. Ол уларыйа турар, хайыы турар ол хотулар аһыыллар ким эрэ аһаабат диэн буолбатах. Туох баар омук бартаттан иһин бир барта силбиһии, билсиһии, сайдыы. Аха, ол төрүөтүнэн эмиэ биһи аһыыр аспыт күннэтэ уларыйа турар. Онон бу наһаа үчүгэй маннык салаат буолар. Салаат инде буккуйа турдьу шедик, бири битте хиахпыт, амсайахпыт. Чер Иннокентий бу көрдүм туох Дьэ бу хоту бу быйыл Анаабырга сырытта. Онон дьэ билигин аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ Анаабыртан ыалдьыттар кэлэн барбыттара. Ону эдьээн кэлэн барыаххыттан биһиги бу убаҕас тиэстэнэн аны пирог оҥорор буоллубут. Хаманна мен хаһаайыттарга хаһаайкаларга этиэхпин баҕарабын кырдьык бу түргэнник оҥоһуллар. Эһи биир көрө хобордоох оҥорор буоллаххытына биир Хобордооххо да? Биир пачка 500 сүүстээх өтө 405 граммнаах кефир ылаҕыт. Онно үс луоска ынах арыытын кутаҕыт, суода кутаҕыт уонна икки хымыт кутаҕыт. Буккуйаҕыт уонна алаадьы тиэстэтиттэн чуус хойуу бурдук кутаҕыт. Бүттэ. Онтон туран дьэ хобордооххутугар пергамент тэлгэтэҕит уонна арыына мас арыытын хотон баран тиэстэҕит түн аҥаардааҥҥыт онно кутан бараҥҥыт дьэ пирогу хайтан оҥороҕут иһин онно ириис киирэр, балык киирэр, луук киирэр. Ону ирииһин таммалатан баран балыгын уураҕыт, луугун уураҕыт, ирииһин уураҕыт уонна хаалбыт тиэстэни халыччы кутан кэбиһэҕит. Уонна духовкаҕа 35 мүнүүтэ 180 кыраадыска туруораҕыт. Аны буста да буспата диир буоллаҕына зубочистканан анньан көрөҕүт, онно хыстыбат буолла уже бэлэм, хыстар буола кыратык туруора түһэҕит. Онон бүтэр. Инньэ гынан бу худургу түргэн. Онтон туран бу хоту дойдулар билэ айанныы сылдьар буоланнар бэрэскилэрин, растягайдарын, даже маннык пирогу кинилэр туохха хобордооххо буһараллар. Ол ырысыап манна эмиэ киирбитэ. Онон буола бу биһиги ити туох үрүҥ балыктан барасчагай оҥорду үс муннуктаах уонна арыыга буһардыбыт. Туох да манна тиэстэтэ буоллаҕына бу үлүннэриилээх тиэстэ буолбатах, бу сандалы ырысыаба. Бу манна эмиэ барыта сурулунна. Онно хаһаайкалар итинэн бэрэски да оҥоруоххутун сөп. Аны хотулар эттилэр. Наһаа үчүгэй тиэстэбит биһи аны манан пирог тоҥоруохпут, манан барыты духовкалаах буоллахпытына духовкаҕа да өтүөхпүт диэннэ үрдээҕин үөрэ-көтө көрүстүлэр. Онтон бу балыкка туох эмэ маннык тума куттунду приправа? Манна буоллаана тугуй? Эмиэ бу пирог, пирогун курдук, только бу индигирка курдук курбаммыт балык, ириис, репчатый лук, кыратык биллэр биллибэт хара ароматный хара перец, туус бүттэ. Тумата онон бүтэр уонна баһаалыста дьэ эһиги маны төһө баҕарар остуолга ууран дьону күндүлүөххүтүн. Онтон бу биһиги бу индигиркэни билигин дьон бары астыыр. Онон бу тоҕо бу маннык мин бүгүн астаатым. Бу билигин туох муус аннынан кэлбит балык үрдээх ыараата. Онон дьон ылар ылбат ылар эрэ дьон ылара буолуо. Онтон сайыҥҥы шоковай тоҥоруу ичиир хас ыала мөһөөҕүнэн балтараа мөһөөҕүнэн икки мөһөөҕүнэн чэпчики. Онон онно түбэспиттэр баһаалыста дьэ кини индигирка буолар. Онон Ол оннугунан инастыхха. Мин бу онон астаан аҕаллым. Онтон кинигэҕэ буоллаана бу сиикэй диэн салат киирбитэ. Хеп кини буоллаана ряпушкаттан оҥоһуллубут. Онон Иннокентий Иннокентьевич наһаа чүдүк били опсанан индигирка историятын кини наһаа чүдүк кэпсиэн хин ити инне Владимир Михайлович Членов эмиэ туохтаах ити салат опсайынан айылларгар аха ити абыйга хаджан. Абыйга хаджан. Онно улахан үс оруйон границалаһар Ожогина диэн улуу эбэ баар эптэ. Ол боллаана маннык чыырдаах. Ол гынан баран кинилэр дьэ ол Чүүрү аҕаланнар биһиги тамааны ыалдьыттар буолан кэллибит. Ону миигин төрүт чугаһаппатылар. Чээн биирдэ биһи аспытын аһаа уонна көр диэтилэр. Дьэ ону өрөҕөлөөн ылан баран өрөҕөтүн тириититтэн арааран, уҥуоҕуттан арааран бараннар бүтүн таас муҥунан дьэ ыллылар уонна туустаан эрэ кэбистилэр. Ол хонууга туохха луук да суох, туус эрэ. Дьэ ону сүөй бааты буккуйан баран тэриэлэккэлэргэ өрөһөлүү уурдулар. Күн бөҕө чаҕылыччы көрө турар. Ириэнэх. Ол ириэнэх хип тыыннаах балыктан оҥордохторо дии. Онтуктара буола күҥҥэ айаһын бол манна мас арыытынан биһи заправкалыыр буола онно айаһын күн уотугар бэйэтэ сыата таххан айаһын кылабачыйа турар хэптэ. Аны ньиэрбэтэ оонньоон дырыһааҥка курдук хапсыы турар. Просто онтон дьэ ылан сиэтэхпит дии. Киһи сиэн баран да илиитэ барбыта биллибэт. Айаххар ыыта эрэ тура. Оннук кэрэ минньигэс. Онно этэрэ бу сиикэй. Дьэ биһи бу маннык сиикэй диэн ааттыыбыт диэн. Били хахалыы дьиннээх аатына сиикэй диэн ааттыыллар. Ону сиикэй диэн арахсар эбит кини өрөҕөтүн балык өрөҕөтүнэн хаамай сыалаах миэстэтинэн оҥоһуллубут буоллаа дьэ сиикэй буолар эбит эптэ. Онтон дьэ мин кэлэн бараммын тыы да оннук буолбат буолла дьэ биир куонкуруска биһи оҕолорбут ара маннык оҥордулар. Инньэ гынан дьэ бу Индигиркэ диэн ааттаатыбыт. Ол дойду аатын биэрдибит. Чуйэдьи. Онтон наһаа элбэх хоту улуускаттан үксүтүөр эдьибиккин дии. Барытыгар эрдибит. Уонна бары ити астары майгынныыр астар киирдилэр. Уонна буоллаҕына били дьэ дьиннээх бэйэлэрэ олохтоохтор айаһын национальнай көрүҥнэрин астара айаһын баар. Эптече бу Светлана Ивановна сылдьыбыта. Онно айаһын били мин кэпсээтим ди таба мэйиити хикэйди хиигин өлөрдүн даҕаны кини бүөрүн кини хараҕын барыта хикэйди хиигин. Ону уоллааны хатта эрэ манна киллэрбэтим. Тоҕо диэтэҕинэ ол хара хантан ылан биһи сиэтэ олоруохпутун хэпке. Онон хаманна аяһын бу Дьокуускайга баар сүрүйүөнэ оҥоһулунна. Дьэ бу маннык үчүгэй кырыһыбай кинигэни биһиги хантан булан ылабытый? Бу бу кинигэни булан атто син тарҕата атаатыбыт. Кэлбитэ булан бу ахсынньы ортото кэлбитэ аяннан Владивостоктан биһи булана туох баар ити бичик кинигэ издательствотын маҕаһыыннаргар, дом печати, аны көмүлүөк туох баар маҕаһыыннаргар бартыгар, уонна то улуустарынан общественнай эмиэ бу тарҕатааччыларга, кинигэ маҕаһыыннаргар бартыгар бар сөп. Аха син ыыта хатаатыбыт. Уонна бэбитигэр эмиэ бэбитигэр эмиэ бар. Хеп онно бу кэннин туһунан эппэтим ди бу биһи кыжык анабырга жамут бу салаат эрэ билэн кэлбэтибит. Оттон маны салааппыт аата Набарочка диэн сеп ол Зинаида Спиридонова авторда. Онтон буллаана биһи онно сылдьан эрэ дьүкээбил дьиҥэр улуус аайы көстөр кыһын хеп улахан тымныыга. Онтон хоту дьүкээбилэ син биир улахан олох ураты хоҕус эбит сеп. Оло оккөхөҥнөөх уонна халлааны биир күн олох хамсы-хамсы барар сеп. Онно биһи фотограф Мария Васильевалыны ижжэһэдьэр боламмыт бу Машаны ха чүдүк түһэрэн кинигэ кэннигэр таҕыста. Опсенан бу хартыскалар туһунан этэр буоллахха республика улахан фотографтара үлэлэстилэр. Бу Саха информационное агентство биир сүрүн фотографа Мария Сергеевна Васильева аһылык өттүн түһэрдэ. Айылҕа бу кадрдарын болааны биһиэхэ бэристэ Галина Константиновна Давыдова Тааттаҕа биллэр фотограф. Кинин наһаа чүдүк бу энтузиаст фотограф болан хоту дойдулары хоту дойдунан кэрийэн бээтин суотунан хыджан тиэн олох палатканан конон хытан хассыр да били чаһыынан ровно түһэрэр эбит. Күн тахсарын, киирэрин, хайыырын, оны айылҕа били сезон-сезон айы бартер барар эбит. Аха, ол киниттен биһи хартыскаларыллыбыт, оннотон Петр Семенович Оконешниковтан биллэн турарыллыбыт, оннотон Олег Николаев хартыскалары кирдилер манна. Ами фотограф хомойох иһин билигин хомойох иһин билигин болохтон туораабыта биһи кинилин чокурдаахха бирге жеппит русская устье диэн туха кини түһэрби хартыската бу титульный лиска киирдэ уонна били кабардааҕы устубута уонна итиннэ наһаа үчүгэй Тельно диэн. Тельно диэн ас баар. Дьэ итини хиэбит киһи кырдьык. Хотулар минньигэс астаахтар эбит диэн киһи суолта биэрэр. Дьэ, онно Иннокентий Иннокентьевич Саха сирин дьонугар баҕа санааҕын? Оо, дьэ, дьоммор сэргэбэр баҕа санаам, дьэ, кырдьык даҕаны бу билигин тыһыынча, 2018 сыл кэлээри турар, барыгытын кэлэн иһэр ити сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Кэлэр сыл үрдээх ымнаҕастык кэллин уонна барыгытыгар дьолу-хоргуну, баай-дуол татым олоҕу, үөрэххитигэр оҕолор ситиһиилэри, онтон үлэлээх дьоҥҥо үлэлэрэ таһаарыылаах буоллун уонна бары үрдээх үчүгэйдик биир тэҥник биһиги кэрэ баҕайытык Саҥа дьылы ылыаҕын. Махтанабын бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, бу ырыссыабынан үлэстибиккитигэр. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук бүгүн оттон бу туһаммыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Билигин рекламнай тохтобул, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсөхпүт. Өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ, үчүгэйин бу сиргэ биэриим, эһигинниин бииргэ баарбын мин Индира. Дьотум бу иннинээҕи түһүмэхтэргэ биһиги ас бөҕөтүн астаатыбыт, балыктан астанар астарыттан ырысыаптарын биллибит. Онтон туран билигин балыкка киһи хараҕар көстүбэт араас үөннэр, ыарыылар баалларын биһиги билбэт эбиппит сөп. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Күстэххэ легулез, собоҕо диграммоз диэн ыарыы биир үксүн мөлтөх сүүрүктээх элбэх балык үөскүүр уутугар тарҕанар. Уруккаттан биир уруккаттан баар үөн. Маннык үөн баар. Ол туох төрүүр уһуур стадията хоптоҕо үөскүүр хоптоҕоҕун иһигэр. Онно хоптон холуор ол күөл үрдүнэн көтө сылдьан убаҕаһын кытта сымыыта күөлгэ түһэр, онно ол күөлтэн эмиэ сайдан балыкка киирэн бу личиночнай стадията собо иһигэр үөскүүр буолла. Собон манан ыалдьыбыт собон иһэ үллэн хаалар, дыгдайан таххар, атаан устуоп буолар. Онно балла холобур маннык ону хопто кэлэн үөһэ уур диэр устаҕа балыгы сиэн кибэр буолла. Онтон маннык элбэх буоллаҕына биир сиргэ мусталлар аны маннык балыктарын холобур. Күөл биир сиргэ. Тыал үрэр, тыал хоту үрбүт сиригэр баран биир сиргэ мустубут буолар. Ону дьоннор холобур алхас муҥхалаан ылыахтарын сөп эбэтэр илимнээн. Уонна дьэ бу оннук биир ол тутуулары барыта балыктара оннук ыарыылаах буолуон сөп. Ону дьэ бу күөлбүт дьэ эстэн эрэр эбит, маннык балыкпыт барыта ыарыйбыт диэн. Ол оннук этэр сыыһа, маннык күөн эмиэ иһин биир көстөр. Холобур биһи дикэй ыал хааларыллар буолла балыктарбыт. Ол иһин иһин биир кинилэр экологиялар оннук паразит иһин биир баар ханнык баар дикэй. Ол биһи туох да культурный ол аквариумҥа туохха ииппэппит. Айылҕа бэйэтин уже бииргэ эволюцияны бииргэ сайдан кэлбит холобур. Көмүс хатырыктааҕы сүһүрдэр ыарыы киһи доруобуйатыгар туох да куттала суох, ол да гыннар таҥара сэрэҕи таптыыр. Легулезтаах эбэтэр диграммозтаах балыгы астыыртан туттунуохха сөп. Киһи хараҕар көстүбэт мантан да араас щербэлэр балыкка элбэхтэр. Бу баллаҕына бу скрип, бу бу рачоктар холобур сииговай балыктарга холобур ичи оомульга, чииргэ муораттан таххар, дельтаттан таххар балыкка тириитин таһыгар бала маннык рачоктар хатана сылдьар буолаллар. Олор була эми дьону куттаналлар. Ону билин этерлеринен бу ыраас ууга оннук рачоктар үөскүүллэр. Холор кирдээх химическэй ол быраас убаҕастарынан буккуллубут ууга ол оннук рачоктар үөскээбэттэр. Бу балааны индикатор экологической чистоты диэн эмиэ суруйаллар ол үйүннэри. Ол оннук үүнэр холор биһиэхэн биир биирдиилээн көстөллөр, олох уох буотахтар. Олох уох буоллаҕына холор биһи хайыахпын туох буолла бу маннык үөннэрбит түттүлэр диэн. Олор бу үөннэрин эмиэ ыраас ууга үөскүүллэр аны. Ити курдук учуонайдар балык арыыларын кэтээн чинчийэн көрүүлэрин түмүгүнэн Сахабыт сирин уута дьэҥкир, ыраас. Онон бу паразит диэн иһин биир баар, айылҕаҕа баар. Онон куттаммаккаҕыт көмүс хатырыктааҕынан дьонноргутун күндүлээн, бүлүүдэлэрдэ буһарын. Дьэ курдук оттон биһи балыкка туох үөннэр баалларын биллибит көрдүбүт ол эрэн оттон балыкка барытыгар буолбакка биирдэ хайан даҕаны баар буолар диэн эттилэр. Дьонтон билигин биһиги хадыр маны кырдык сэргэхсийиэххэ, ырыаҕа, тойукка барыахха ол курдук Мэҥэ Хаҥалас уола бэйэтэ ыллаабытын, бэйэтэ оттон толорбутун интернекка таһааран кинини билигин Саха сирэ бүттүүнэ билэр буолла. Онон дьэ көрүөххэ эрэ уол оҕото хайдах ыллаабытын. Бу курдук рэп ааҕар Кролик Бро диэн аатынан биллэр уол видеотын Инстаграмынан көрөн номнуо үгүс дьон сөбүлээтэ. Кини Мэҥэ Хаҥалас Наахаратыттан төрүттээх Сёма Ларионов буолар. Армияҕа сулууспалаан кэлэн, билигин Чурапчытааҕы колледжка баһаарынай идэтигэр иккис курска кыһамньылаахтык үөрэнэр. Армия барбытым, воздушно-десантные войска ВДВ-га службалаан кэлэн бараммын МЧС-ка киирэбин диэн туруммутум. Ол иннинэ так колледж культуры киирэр гынан бараммын та армия ылан барын уларытан кээспитэ. Уол күн бүгүн страницатыгар 9000 сурутааччылаах. Бу сыыппара күн ахсын эбиллэн иһэр. Просто хайыбы маннык. Музыка холбуун, инструментал, инструментал диэн, то есть минус, минус холбуун, оны истэбин, оны истэн баран, төбөр ол барас бәтэ бәтэ бәтин киирэн иһэр олох. Бэм кыртык уруһуйдуубун, историяны оҥоробун, бэм олохпуттан түгэннэри быһатардаммын иин. Онна онтуйбун ылан тохо заметка бар уруйан иһэбин. Сёма айар дьоҕура оҕо эрдэҕиттэн биллибитэ. Ол курдук бастакы суруйуулара Кэскил хаһыакка тахсыталаабыттара. Сурун омоллоон айымньыларын ааҕабын. Дымыс товарын запаһым улаатан иһэр тылым. Сёманы өйүүр, өйдүүр доҕотторо аттыгар мэлдьи бааллар. Оттон омос көрдөххө бэйэтигэр дьүһүннэн майгынныыр чугас доҕорунаан Сунтаартан төрүттээх Валера Насыровтыын колледж эркиннэригэр билсибиттэр. Сёмалыын былырыын манна бу Чурапчы колледжыгар киирэбит диэн билсиспиппит. Туох туттар сылдьан. Офобу туттар сылдьан. Үөрэҕэр үчүгэй эмиэ кыһаллар хайыыр. Иккиэн халан үөрэнэн хайыыр мэлдьи. Көхтөөх уонна үөрүнньэҥ буолан бэйэтин тула дьону түмэр дьоҕурдаах. Кинилиин эдэр да, эмэн да киһи уопсай тылы тута булар. Рэп ааҕыытыгар уопсайын коменданын Варвара Егоровнаны үөрэтэ сатаабыттаах. Үҥкүүлүүр да, ыллыыр да, оҕолору да хайыыр, хайда эрэ үөрэтэр, онно миигин рэпти диэн турар. Инстаграмҥа таһаарыахтара диэн мин абааһы көрөн хайабаппын. Онтон ити үчүгэй бу куһаҕан диэн хайыыбын, сыаналыыбын оттон. Бу курдук эргиччи талааннаах ыччат былааннара өссө да киэҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Чурапчыттан Роман Дмитриев, Эдуард Макаров. Дьэ курдук саҥа күҥҥэ кэлбит сюжеты көрөн аһардыбыт. Инник ыллыырга оттон эмиэ туспа талаан наада биһиэхэ. Дьоттон саҥа дьылбыт үүнэри олох бу кэллэ. Эһиги дьиэҕитин симээтигит то, харыйаҕытын киэргэттигит то. Онтон баҕар киэргэтэ илик дьон баар буоллаххытына бэйэлиинэн харыйа оонньуурун хайдах оҥорору билигин көрүөххэ. Саҥа дьыл бырааһынньыгы чугаһаатар чугаһаан, тарбахха баттанар эрэ күннэр хааллылар. Елка туруору алыптаах түбүгэ дьиэ аайы үксээбит буолуохтаах. Күүтүүлээх саҥа дьыл киэргэлинэн тыыннаах, кэрэ симэхтэринэн дьиримнүү майбыт, лаглайбыт харыйа буоларын бары бэркэ диэн билэбит. Харыйа дьиэҕэ өр тыыннаах турарыгар, дьиэлээхтэри үөрдэрин туһугар тугу гыныахха наадатын Дьокуускай куорат лесничэйин солбуйааччыта Иван Охлопков бу курдук сүбэлиир. Ирбитин кэннэ дьэ ылан туохха биэдэрэлээх кумахха, инчэҕэй кумахха эбэтэр трехлитровай банка уган киһи уһуннук хайын сөп. Оччону генете эргэ хаҥа дьылгылы турар. Инньэтэ түспэт. Онон ол уутугар была холобур хорохто саахар куталла, хорохтор жол аспирин да кутуохторун хөп. Оччону биликем кини бэйэтэ тиллэр. Харыйа быллаан өссө үүнэн тахсааччы. Онон тын киһи ууга турурда инчэҕэй кумахха, биэдэрэлээх кумахха оннук оччону уһуннук турар кини. Ыйаҥара турар. Харыйа эмтээҕэ туһалааҕа былыр-былыргыттан биллэр. Харыйа инньэлэртэн киһи дьон наардары ыалдьар дьоннор, куттахтары ыалдьар дьоннор оргутан истэхтэрин эмиэ туһалаах. Холобур харыйа 200 лабаатын тоһутан ылан быһыта тутан 5 литрэлээх көстөрүүлээх угаҕын. Уктаххына көппөккөйү ортотун эрээннэнэн буолар, ону баттаатаххына Чэ, күндү көрөөччүлэрбит биһигини бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Оннуттан саҥа сылга олох үчүгэй настроениялаах, үөрэ-көтө үктэниҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри дьоллоох буолуҥ, өрүүтүн биһигинниин бииргэ буолуҥ. Суох.